Gina rin guys, ay. Oo, pabukid mi guys, pabukid. Pabukid mi rin guys, na namin iro mo sugat. Ay guys, pabukid mi rin guys, kay Laag pag may tay. lami kay pare guys, lami kay hangin, pisko kayo. Pagkapuwala sa Well ba, pawa sa karang mga sensitive nga aso sa Cebu. Ah, sorry tag bukid guys, bukid. Kining tanan dire guys, kining tanan makita mo ani. Uy, wa man. Sorry tadi guys. Suka man sa hangin dire. Namo may bagyo ka. Bukid, bukid. Lapong ba? Sa. Bakit ba? Ang iro nik no. Ha?